Rwan ta, darlleniad. Dwi am ddarllen hwn i chi. Da ni'n meddwl am Iesu'r Brenin. Fan yma dwi'n credu na nhw i fengen i ddwan ar ddarlleniad. Felly aeth y filwyr ag Iesu ffwrdd. Aeth allan yn cario'i groes i'r lle sy'n cael ei alw, lle y benglog, Golgotha'n Hebraeg. Dod yma nhw'n hoelio Iesu ar y groes, a dau arall hefyd un bob ochr iddo, a Iesu yn y canol. Dwi'n Pilat fod arwyr yn cael ei rwymo ar ei groes yn dweud Iesu o Nazareth, brenin yr Iddewon. Roedd llawer o Iddewon yr arwyr yma, a bod y lle cafodd Iesu groesoelio yn agos i'r ddinas. Roedd yr arwyr mewn tair iaith Hebraeg, Lladin a Groeg. Y prif offeiriaid at Pilat i gwyno, ddylai ti ddim ysgrifennu brenin yr Iddewon, oedd yn hytrach bod y dyn yna'n hawlio mae fe oedd brenin yn ei ddewon. Efo'r peilad, dwi wedi ysgrifennu a dyna ddiwedd ar y mater. Dyna i ddilwyr groes hoelio Iesu, dyma nhw'n cymryd ei ddillad a'i rhannu rhwng y pedwar ohonyn nhw, ond roedd ei gris yn un darn o frethyn o'r top i'r gwylod. Felly dyma nhw'n dweud, ddyla ni ddim chwygo hwn, gadewch i ni gamblo amdano. Byddodd hyn er mwyn i'r ysgrifau sanctaidd bod yn wir. Mae nhw wedi'n rhannu mynillad rhyngddyn nhw a gamblo am fy nghys. Mae'n union wnaeth y milwyr. Am Iesu'n sefyll wrth ei groes a'i fodryd hefyd, mae'r gwraig Clopas a mae'r Magdalen. Byddodd Iesu ei fam yn sefyll yno, a disgyblion oedd Iesu'n ei garu'n sefyll gyda hi, meddai wrth ei fam, mam anwyl, cymer ei fel mab i ti. Wrth y disgybl, gofala amdani hi fel petai'n fam i ti. O hynny mlaen, aeth mam Iesu i fyw gyda'r disgybl hwnnw. Iawn. Gan amser i wneud gydwysio erbyn 11. Rwan ta, y gyfres ydy teirnas Dduw. A da ni wedi bod yn rhedeg o Genesis yn ystyried Israel, yn ystyried y cyfamod o Dduw yn wneud efo Abraham ac Isaac a Jacob. Ac mi gael fy nodiadau ar gyfer y heddiw yma, fel y bod fi'n aros efo'r nodiadau. Bore di Sul dwytha, mi oedda ni yn edrych ar y prif thema. Chi'n cofio y Mendelssohn? Mae'n gwis cerddorol yn un o'n digwyddiadau. Gan i'r llun o Mendelssohn ar ôl hwn. Ar ôl hwn. Na fo. So pan fydd John neu rhywun yn gwneud cwis, bo chi'n mynd gwybod Mendelssohn di hwn. A Fingal's Cave, oce? Okay? Y darn yma fo wedi ysgrifennu ar ôl ymweld ar ynnus y 1829. Ac yn Hebrides Overture of Fingal's Cave, mae'r thema, prif thema'n dod yn ôl. Dwi'n mynd i chwarae fo i chi eto. Da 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 da. Weithiau ar y cello, weithiau ar y ffidil, weithiau ar yr obo yn y cefndir. Ond dro ar ôl tro, mae'r prif thema'n dod yn ôl. Da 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 da. Mae'n ni weld yn y Beibl. Digwyddiadau yn Genesis o Duw am fod yn frenin ar ei bobl ac am fod yn frenin ar ddynoliaeth. Mae gwneud hyn yn yr Hen Testament drwy y bobl mae o wedi alw. Abraham, Isaac, Jacob ac yna y genedl iddewig yr Israeliaid. A mae am fod yn frenin arnyn nhw, a mae'r frwydr mae'n digwydd rhwng pobl sydd weithiau'n ffyddlon a tro arall yn anffyddlon. Weithiau'n driw, dro arall yn cefnu ac yn crwydro'n hellu ffwrdd. A da chi'n cofio sibrwd y sarth, sibrwd y neidar, fel hefo ni chwi a fyddwch fel Duw. Da chi'n angen Duw fel brenin. Da chi'n angen o, na'i deyrnas, na'i gariad, na'i fab Iesu Gris, fedrwch chi fod yn ddiwiach hynna. Da ni'n gweld hynny yn y byd ac yn y cymuned, lle mae pobl yn dal i feddwl bod nhw'n mynd i oroesi a gorchfygu problemau
y byd. Fel brenin na ni. Fanna ddaru ni orffan, dwi'n credu, Sul dwytha, a dod at Iesu Grist ei hun. Mi oedd Duw wedi deud wrth Abraham, Isaac a Jacob, bendithu'r holl deuluoedd y ddaear yno ti ac yn dy ddisgynyddion. Bendith yn dod i bob cenedl, pob llwyth, a ti. Mae'n sgweddol am Israel heddiw, maen nhw wedi colli'r ffordd yn ymwchdwy, dydyn, a'u hymddygiad nhw. Yn hadlu wrthi i hymddygiad nhw yn erbyn Dyw sydd yn yr Hen Testament. Ond mae hyn yn digwydd, mae Iesu Grist dod i'r byd. Iesu Grist yn dod fel y brenin. Ac ym mherson Iesu Grist, mae Dyw yn dod i deyrnasu. Sut mae hynny'n digwydd? Sut hynny? Cofio am y darlun oedd ganddo ni yng Ngardd Eden. Mi o'na bersynas hapus rhwng pobl a Duw, hapus rhwng pobl a'i gilydd, hapus a da, hefo'r greadigaeth o Duw wedi'i rhoi yn ei gofan. Dyna tri pheth. Mae gweld o Iesu Grist wedi delio ar tri pheth yna. Yng Ngardd Eden mae darlun o harmoni, cytgord, llawenydd, digonedd. Mae Duw yn gofyn i bobl fod yn nifydd iddo fo, a'r ffordd iddyn nhw ddangos yn ni oedd peidio bwyta ben y ffrwyth, ond maen nhw'n gwrthod ar glwyddiaeth Duw. Llygrwydd y berthynas efo Duw, fuddod. Llygrwydd y berthynas rhwng pobl a'i gilydd, casineb, trais, lladd, peidiwyd y greadigaeth o Duw wedi rhoi yn yng gofal. Y prif broblem. Brenin Iesu yn dadwneud hynny. Pan dach chi'n edrych ar hanes Iesu, hefo'r meddwl yma yn y cefndir, Iesu'r brenin a teyrnas Duw, dach chi'n gweld peth achwanegol. Wrth Iesu gael ei demtio yn yr anialwch, gefa'n cael ei temtio, llododd Iesu syrthio i demtasiwn a sibrwd y sarf. Iesu'n dweud, dwi ddim yn mynd i syrthio. A dyma fo'n cadw i berffeithrwydd a i fuddod i Dduw. Ac felly, mi oedd i fuddod y perffeithrwydd Iesu Grist yn dadwneud anifuddod dynoliaeth yng Ngardd Eden. A syrthio i bechod ddigwyddodd yn y fan honno. Ac felly, yn ailgreu y perthynas rhyngon ni a Duw. A'r hyn sydd yn gwahanu ni oddi wrth Duw, mae Iesu yn delio hefo fo drwy y groes a thrwy y groes, neu aros efo'r groes am eiliad. Felly, da ni dod nôl i berthynas hefo Duw drwy gredu'n Iesu. Felldydd wedi cael ei dileu yn Iesu Gris. Dyn wrth gwrs, mi oedd marwolaeth yn rhan o'r hanes yn Genesis, bod marwolaeth wedi dod. Dyma Iesu Gris yn atgyfodi. Mae'n delio hefo'r marwolaeth yma. Mae'n concro marwolaeth. Mae'n dod â marwolaeth i ben. Felly mae'n galw ar i bobl gredu ynddo fo. Rhan o hyn, dos bosib hefyd, o'n i fel Cristnogion i adfer y creadd da ni'n gyfrifol amdano fo. Falla bod ni am gyfnod hir wedi anghofio am yr elfen pwysig hwnnw sydd yn Genesis. Cwch ar ôl y creadd a'r bendithion dwi yn ei roi i chi. Felly, trwy gredu yn yr Iesu, da ni'n dod i berthynas a Duw. Da'n dod i berthynas efo'n gilydd. Oherwydd fod yr Iesu yn rhyddhau ni i fadda. Problema mawr dynoliaeth ydy anallu i fadda
heb sôn am maddau elynion. Iesu yn dangos ffordd i ni, da chi'n meddwl am dameg yr brenin a'r gwas, y brenin yn maddau i'r gwas, a'r gwas yn gwrthod maddau i'w gydweithiwr. Neges fawr y dameg ydy, os di Dyw yn maddau i chi, mae Dyw chi i'ch gilydd ac i bobl sydd yn pechu yn un hyn. Mae Iesu yn torri y cilch yma drwy berffeithrwydd a drwy farwolaeth a thrwy i atgyfodiad. Yn lyfr God's Big Picture, neu ar y sleid nesaf, dwi'n dweud, o ie, dwi'n dweud ymlaen. Yn ei lyfr God's Big Picture, mae'r awdur Vaughan Roberts, mae Vaughan Roberts yn weinidog ar Eglwys St. Ebbs yn Rhydychen. A mae'n un o'r llyfrau dwi wedi darllen i baratoi y gyfres yma. A mae'n defnyddio darlun bach yn ei lyfr. Mae sôn am y pedwar llyfr dwi wedi darllen sy'n nesaf wrth gloi y gyfres. Mae'n sôn am ddau fachgen ar ddwrnod glawog fel heddiw. Ond penderfynu gwneud jigsaw yn y tu. Maen nhw'n gwneud y jigsaw ac ar y dechrau, dyn nhw'n cael fawr o hwyl arni o gwbl. A maen nhw'n cael rhyw ddarna bach a trio gosod nhw at ei gilydd. Ond di pethau ddim yn gweithio allan. A mae un ohonyn nhw'n cael brain wave, fel da ni dweud, cael brain wave, ysbrydoliaeth. A maen troi clawr y bocs. Ac wrth gwrs, ar glawr y bocs, mae yna darlun o'r jigsaw. Ac yng nghanol y darlun, mae yna lun o frenin yn y llys a gweithwyr o'i gwmpas o. Wrth iddyn nhw weld a rhoi y brenin yn y canol, mae nhw'n gallu adeiladu y jigsaw a mae'r darna i gyd yn disgyn i'w lle. Union fel oedd brenin yng nghanol y jigsaw, felly mae Dyw yng nghanol i greiad, yng nghanol ei fyd, ond da ni wedi colli golwg ar hyn. Da ni'n colli golwg ar y Dyw fel brenin tragwyddol drosta ni, sydd yn llawn gras a daioni a chilioni a chariad. Nawr drwy'r Iesu, mae Dyw yn ail sefydlu ei deyrnas. Iesu yw'r brenin sydd yn y canol. Wrth gredu'n y brenin, mae'r darna yn disgyn i'w lle. Os da chi isio jigsaw, mae yna un wedi cael ei gyhoeddi yn diweddar, efo brenin Lloegr yn y canol yma. A fedrwch chi brynu nhw ar Amazon os da chi isio jigsaw, efo brenin yn y canol, oce? Okay? Rwan, ta cyn mi orffan, mae yna jyst dau baragraff wedyn. Da ni am gannu am y brenin. Gewch chi eistedd. A na ni gannu Iesu beth o'r segwn beth gohonddwn yn be. Yn ein plith y man sefyll nawr. So fforwm di gyda'n mawr. Gewch chi ni gannu. Thank you.
gorseddu y brenin Iesu ar yn calonna. A'r cwestiwn wrth gwrs sydd yn cael ei ofyn ydy, ydy ni yn croesawu Iesu, brenin yn calon a'n calonna. Da ni newydd ganu am hyn yn do. Tyr di deirnasu yn y byd, gymdeithas ac yn yn calonnau ni. A mae Iesu fel brenin yn cyflawni holl a ddewidion Dyw ar gyfer ei bobl hyd y lythyren ola. Mae gwbl wahanol i be oedd Israel yn disgwyl. Cwbl wahanol. Mae nhw'n disgwyl brenin grymus, llythrenol, rhyfelgar, byddai'n brwydro yn erbyn gelynion Israel yn ei difrodi a'i dinistrio nhw yn llwyr, a mae rhywun yn meddwl am y rhyfel sydd yn digwydd yna ar hyn o bryd. Ni felly y brenin Iesu. Mae nhw'n disgwyl bryd hynny a mae nhw'n disgwyl heddiw i feseia a brenin ddod byddai'n dreisgar yn dod â ffordd a theirnas Dyw. Nid yna ffordd yr arglwydd Iesu. Fe ddaeth brenin yn ddidrais. Fe ddaeth fel brenin yn glawd. Fe ddaeth fel brenin yn ddinod ac yng ngolwg y byd hwn yn ddirym. Brenin dyma fo'n casglu deuddeg o bobl i'w ddilyn. Nid milwyr, disgyblion. A dyma fo'n gyrru nhw allan i'r gymdeithas, nid hefo cleddyf, nid hefo gwn, nid i ymosod i ennill pobl, ond i gyhoeddi newyddion da Iesu Grist. Roedd ei ddal a'i chwipio a'i gosbi. Si ddewis y darlleniad oherwydd fe roddwyd clogyn porffor iddo ei wisgo cyn ei ladd. A da chi'n cofio be roddwyd ar ei ben o? Roedd coron o ddrain ar ei ben. Eiria yn cael ei gosod uwch ben y groes. Enim y ddewon. Roedd Pilat a'r Rhufeiniaid yn meddwl bod nhw'n glyfar iawn yn rhoi y geiriau yna. Dirmygu'r dyn yma oedd yn meddwl i fod o'n feseia. Ond trwy yr hyn a ddigwyddodd, fe goncrodd Iesu Grist dros bechod, dros angau, dros be. Mewn cariad, mewn gras ac mewn perffeithrwydd. O hyn allan mae'r Iesu yn teirnasu ac am ddod â theirnas Dyw i'r byd yn ei gyfiawnder ymarferol. A dyma sydd yn cael ei ddweud yn Hebreaid amdano. Aeth y prif offeiriad at Pilat, o mae'n rhywbeth yn ei sgynnu fi dda. Y mae holl ysglander ddim yn disgleirio honno, Iesu Gris, y brenin tragwyddol, mae o'n dangos i ni berffaith sut sy'n ydy yn Dyw, edrychwch ar Iesu i weld sut sy'n ydy Dyw, i awdurdod pwerus e, sy'n dal pob peth yn y bydysawd gyda'i gilydd. Nid dyn yn unig ydy Iesu, mae'n ddyn ac yn ddyn. Ar ôl iddo i wneud hi'n bosib i'r bobl gael ei glanhau o'r pechodau, cafodd eistedd yn y nefoedd yn y sedd am llydau ar ochr dde y Dyw mawr hun. Iesu, am brenin, mae'r byd eisiau gwneud o'n fach. O, rhyw ddyn da oedd o'n i ni. Na mae Iesu'n brenin, mae o'n teirnasu i heddiw yn ei addoli ac yn ei wasanaethu ac yn dod â'i deirnas byd a'r gymdeithas. Sôn bod y dysil nesaf yn y bregeth olaf am y tro am nodweddion teirnas Dyw. Mae'r rhywun mae Iesu'n dweud pethau anisgwyl. Mae y deirnas fel lefaint. Gwrst ydy byrwyn. Mae'n darlun diddorol, rydyn ni. Dyrnas fel perl mewn cae. Dyrnas fel camwyll. Mae'n chydig bach am hynny. Mae'n dweddion y dyrnas. Hwn yw ein Dyw y brenin clawd. Mae'n geilw oll i'w ddilyn